vile ilivyokuwa yeye alistahilia, nasi tukamfuata mguu mmoja. Kwa hivyo tujue dhambi zetu. Amen.
Aye Nyasaye Tata omubiri otakoera koranche igwa chiara chitu ekitogosabera oyo mito kiagisiragira ekwarangeri ocha wasore kubase chinga obugima bwense yiga koranche itwe abana bawo ngokoburia tore omwoburamu bwawo obuya bwawo mubeke ase amaboko obo n'omurembe otakoera gachi asore kubase chingatare chibibirio anyare kumanya ase amaboko obugima butakoera amo n'abatagatifu bawo bonsi baiguru igebe ase obwate kwawo aye Nyasaye Tata eriwe ekero kiogocha bwakabere bw'omwana owo Yesu Kristo anyare kumuboke korwa ase abakure muboke korwa ase abakure amo n'abatagatifu bawo bonsi mabera mamoja yonsi agokorerete ensa iga iyo muri pasi gitaro gya Tata isokoro cyose Ibrahimu Tata Nyasaye takoera igo isara chitu tugosaba ase omongo wetu Yesu Kristo oyomenyete amo n'omonguru oito amo n'omwoyo mutagatifu emyaka n'engingo ya musa